بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد. O wa dangini do dina lisili a bonconde ŋa harsa. O ge ɲi ga kore kati kebe yi, nan ton xawa na jaga dome, o na fese fese dome, hadamarenmen ni sigirantu ke duna di, katta ngargana laxara. O ga na i golle be ɲaana, o na ɲa danxanaxu kamma. Ken bire, ɲi ga kore katta i nanti tehi honu benu ga tehini sondomen di. Dina lisilinta finu ngeni kunŋa. I ho xoto xoto nanti kunni hinu sikiyai, nanti ŋarini sehe hillo kamma fana. Ken ɲa ɲeme sasa kundunŋa mulla na lo fillandindi. Sikkandi, o na ri kore katte kenŋa. A fillandi, fana me haqiliyanxande kitte kamma, ken ni tonŋondiye ɲa yi ti Alla yi. Tonŋondiye ti Alla yi, be su ko humanten ge ti Alla, dina su ga duna noxondi a su te Alla. Xa Alla ke ku, a ɲa yegonu maxa sikkoy, a ɲa yegonu maxa naxatoy, a ɲa yegonu maxa hobe ga ngaba kenŋa, a ɲa yegonu maxa hobe ga loxo kenŋa. Ken bire, il faut que o nan keti moxo a kitana na Alla, Alla be tonŋun geni kenŋa, a ya ga n xawa nan beti, taganden ga n xawa nan kini kebe yi, nan tonŋondi ti kenŋa, ken ɲa ni taxura hana hana ŋa, a taxura hillandi, ken ni xeyfarannaxu ɲa yi. Taxura sikkandi, haro raganterni digama kamma, o na kore katte yi, ken ni laxara xibare ɲa nan tonŋondi ti laxara yi. Ken bire xeyfarannaxu, o na honne ko ken di sasa. Mareme kebe geni xeyfarannaxu ŋa. Tirinde be nge ɲa nge da koni silamaxun xibaren di, ou bien Alla xibaren di, ou bien dinan xerexerenden xibaren di, nanti an dan dina ke sugandi na soxomeni kamma. Ke tirinde gana jonkoyi katta ŋa sasa nanti, man nan maxa kebe geni dalili sahantey, kebe ga koyi nanti fare Muhammadul Amin, Rasulu Rabbil Alamin, nanti a xeyfarannaxun cahante ɲani. Dalile kini ŋa ku, kebe ga koyi nanti Muhammadu xeyfare ɲani, a xeyfarannaxu ke sahante ɲani. Beyri, Juifunu ma dunŋe nanti xeyfare yani. Annasaranu ma dunŋe nanti xeyfare yani. I kunda koyi tanni, fabanbanaxu be ga Nabiyillahi Ibrahima a renmun do me naxa, ou bien a bonconŋun do me naxa. Ken geni Ishaqa bonconŋu a do Ismaili bonconŋu ŋa. Nanti ken ɲa sababu dangeni Muhammadu xa giri nanti i xa na annabi ɲimme ɲa, beyri annabi ɲimmen pankan bogu Ishaqa bonconŋu ku a di. Israil, Bani Israil. Ken bire, i kunda koyi nanti Muhammadu heti xeyfarey. A maremme, an ken silami kundu, an gedi silamaxu ɲa sugandi, na soxo gedi kubenu ko, dalilu kubenu ko, kulla ga tigitini kittedi, an ga tini dinan ni dina sahantey, na soxo kiya kamma. Ken bire, ŋa mulla na dalile ga kini ŋa, dalile be ga koyi nanti Muhammadu annabi ɲimmaxun cahante ɲani. 11 wadi, an ga na tirindi, xo nge de hanan ko moxo be yi. Nanti na dalile kini ŋa, kebe ga koyi nanta dalile a xunca, a annabi ɲimma xunca hantenni. A sere ge be wa hutini ken baraŋa de. A ra ga nta koyini nanti a annabi ɲimma xunca haye, a tagumancen payi, baane, hillo, sikko. Maremu katti hari nga kiɲene yere yi. Hadamarenme ga na ri nanti, nke hayde, nke ni xey fare yayi, ma ga ti nke ni annabi ɲimme yayi. Hinu sikki wodi. Kundu bana mbe ya ɲaana ken hadamarenme yi. Sere ga na ri katto yi nanti ke ni annabi ɲimme ɲa yi. Hinu sikki wo di. An na korosi kun du banan be an ta bakka kun di. A fana, mana ɲi garantey xo Musaylimatul Kazzabu ge ɲi no ŋa moxo be. Xo Gulamu Ahmadu Mirza ga no ŋa moxo be, ke ga da koyi nanti ke ni annabi ɲimme yi. Qadiyaninu nga sukkeno do ke be batte ŋa lenki kota ke xoni. Mana ɲi garantey, mana ɲi xa arninke da xa kuncu tanga turuntey, ke be di haqilen ga nta dome. Sere be ga na ro yi nanti ke ni annabi ɲimme yi xoni. Mana ɲi garantey, mana ɲi turintey, mana ɲi tonŋuntey. Ahan maremme. An da koyi nanti Muhammadu ni xeyfare ɲa, a xeyfaran naxun cahante ɲa ni, tagumance kini ŋa. Manni kan dalile kitana, an ni dalilun bagandini kan moxo, ke be ga koyi nanti Muhammadu, a xeyfaran naxu ke a sahante ɲa ni. Ken taxa wa nan xoto silami maxa de. Muhammadu ni xeyfare ɲa, a xeyfaran naxu a sahante ɲa ni. A dalilen xa gebe ɲa ni. A ga na liŋa ndangene an da wutu kitaben di. A ga na liŋa ndangene ayi an da wutu sunnan di. A ga na liŋa nda an da wutu indi mire ɲimme di. Nan cimme nan taxasi tonŋu ɲaxen kamma. An ga raga na ŋeri nanti Muhammadu ni xeyfare ɲa, xeyfaran naxun xa sahante ɲa ni. Ken bire dalilen kini ŋa ku. Dalile hana be a gin kitten ŋure yere. O ga di dinanu ku benu ko lenki. O na wutu hari alyahudiyanu ŋa, a do annasaranu. I kitabun noxon di, i di annabi ɲi gebe ko, i di xeyfare gebe ko nanti kulli. I ga ri ti xeyfaran naxu ŋa katti soro be na kun xibaren ko. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam a ga ri ti kitabe ke be yi. Alla kitabi dere ke, ke ŋa ni Qur'ana yi. An ga na gappen jaga an du do me naxa, an ga na soxondantanun kamma na jaga. An ga raga na annabi ɲi gebe xibare ɲe di de. Aha. Nati ken peti hi xotey. I xibare la noxon di. Xa kolli ti ke n Qur'ana yi kun. Ke be geri tayi, i man binne yani. A ma xara. A ra nta sahandini. A ra nta, an ga na kahiti kini, a ra nta xaranŋa. Ken ɲa li na annabi ɲi gebe xibarun ko ku benu ga da ken cama, komo karagi, komo tummi, ujine yimme sine. A ra hadisu xibaren ko. A ni xibaren patanpanci noxuwa. A na a xibarun a ni ko huma me noxuwa. Qur'ana fakka ɲa ni ken ŋa. Sere be ga ma xara. A ra nta xaranŋa. I man binne. Ken di kun xibaru bogu minna yi. Ken bire ke wa koyini ŋa nanti Muhammadu xeyfare ɲa ni, a xeyfaran naxun cahante ɲa ni. A ga ri ti kitabe ke be ga, a giri Alla noxon ŋa. Ken ŋa sere ra nta ke me danŋeni yo. Ke be ga dan cama ujune sine. Komo tummi sine. Xibaru benu ga ri ken di. Annabi ɲimu benu ga ri ken cama na li na kuncu ko i di toxonu. Annabi ɲime be toxon ŋa Qur'ana de xenpe wo ken ŋa ba. An ga na daga noxon payi. An ga raga na Ibrahima xibare ɲe di. An ga raga na Musa xibare ɲe di. An ga raga na Isa xibare ɲe di. Dawuda ni kundu ɲa yi, Suleymani ni kundu ɲa yi, Yahaya ni kundu ɲa yi. Yaquba ni kundu ɲa yi, Ishaqa do Ismail do Salih do Hudu do Ilyas do Liyasa. Yunus ni kundu ɲa, Zakariya do Idrisa do Yunus, an ga raga na ku su xibare ɲa Qur'ana noxon di. A di ku bogu minna yi ku. I man binne. Ken bire ke wa koyini ŋa nanti ke be ga ri ti ke yi, a xeyfaran naxu ni tonŋu ɲa yi. Ke ni bane yi. A fillandi, o ga xibaru benu ɲini Qur'ana noxon di. Qur'ana a sehe hinu kamma, ku benu tuwaxu nga développé o maxa lenki kota ke yi, sasa ani ga ŋeri, 100 sine danginte ke. A ken xa da kun xibare ko 1400 sine lenki kane. Ke be ga koyini ŋa nanti ke ni annabi ɲimme ɲa yi, ken ga he Tuwana kundu lanta ke bagandini. Saketi xaranbeli yimanbinne. Ke lanta ke bagandini de. Muhammadu sehe lemme a ga saxen noxondi kamma, gella jimma, gella mani yumma, ma tegeyen ga dangini ti tege kittu benu yi. A sehe ke su ko humanten kamma. A sehe wattu kamma ku benu ga ri, o hayi noxondi lenki. A sehe kiyen do ɲiɲe, wuron do kiye, i me soxi moxo, a sehe ke su ko humanten kamma. A sehe hari ho kamma. I ga tini kebe dangeni, hadama nga sage siɲendini ti kenŋa. Kengeni xiriyu benu ga hadama renme a doronmen di. Albasmatul wirasiya. A sehe ke su ko humanten kamma de, ke su ko humanten li Qur'an noxondi. Kenbire, ku su ko humanten ŋa koyini ŋa nanti kebe geri ti ke a ra nta ɲaana hoyi, annabi ɲimme ya ga ye, a ra nta ɲaana hoyi, xeyi fare ya ga ye. Imanbinne ra nta sehene ku kamma, saketi sere be ga sare ke sahara xore ya noxondi. Ken na litu ku xibaru yi, ayi, a ra nta ɲaana maga na ɲa, a ga giri annabi ɲimme ya yi. A ga bire soro benu ga kiyen di, a xonno ku, Makka dunko ngeni kunŋa. Kunda koyi, maxankuto be i ga kono ti kenŋa, i ta dangeni ya ti, Al Amin. A toxo ɲi maxa Al Amin ɲa yi. Muhammadu toxo ɲa ɲi maxa nanti tonŋonte. Dunteŋe. Kota ya sigi Safa giden kamma. Na hadaman xiri. Hadaman geri noxo be, a ti ŋa na xa xibare nanti, ke gide halle kundu, kure yogo ano a mulla nan xena xa, a xa wa saqqin digamen ŋa ba, i ti o ma gare mugan nenen kamma abada. Kenbire, a ti xa sere tayi ku. Nke ni xeyi fare ay katta xa yi. Kebe ga bogu ken di, tabbati yada Abi Lahabi a bogu ken dingira yi. Kenbire, a xonno ɲimme da koyi nanti dunteŋe ya ni. Muhammadu a xeyi farannaxu a ra wa sebetini ti yere yi. Waxatin jaten dangeni wuccinne ga na kara, na hayi nan dangi ti ke digame kuttenŋa. Sasa kundu na taxa dangeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.